yw chwilota ddim am byty planigion gwyllt yn unig. Mae siwt cymaint o'r planigion sy'n tyfu yn eich gerddi, rheini sy'ch chi'n meddwl am fel bod yn wyllt, ond sy'n hefyd yn fwytadwy. Na i ddod i rheini mewn munud. Ond yn gynta, gwelwch bod dant y llew yma, a briallu, forwyn laidd, a mwy am rheini nes mlaen. Ond beth yw'r planigyn mwyaf amlwg? Ie. Tulip. A wyddwch chi bod petalau'r tulip yn fwytadwy. Nid yn unig yn fwytadwy, ond yn flasus, hyfryd. Ond wedi gweud hynna, maen nhw'n gwaneithu yn ôl lliw. Un coch gwych sydd gyda ni ma'n hyn. Na'i gymeryd un o'r petalau'n hytrach na'r blodyn cyfan. Chi mae'n cael gwared o'r pisin bach yna, bant y tŷ, a dwi'n mynd i gael blas. Mae hwnna'n flasus iawn. Yn naturiol felys a thamir o space amdano. Felly, os ydych gardd yn llawn tulips, neu bod eich cymdogion bant, gallwch chi chwipio i'w gardd nhw i fita'u blodau nhw.